Kuwa khiklai rikha, bas, dadra hari oi. Oroni ha nahari borok. Kuwa muthuk kata, o last ro nei oi. Nok to sana thangkhe mo gana se nai. Gana. Nok bai sara blok se. O ko ko nok, o khamta tola. Lefty no phobjak? Lefty no. Mane thana rok phaima yang ulo. Borok phaiya konoi, borok thangka nong to borok twi phaiyo hinoi saka. Norok borok no borok tingkha. Saya, kono khaya chwng. Uro duita bujakma pore khai saka chwng no khaika. Borok hwnkhe uro phop tingkha hinsao. Jaga to phunuri, phunuri kha. Uro borok tabuk to phaika, naikha. Erpore kok rok salai akono uro khai kari di. Borok no khuroi, borok no kari akono uro khai talang thangkha ta. Khorok bwswk tong, je nini bihik asto jona. Kwlangwi omo hai khe kwthang. Tunai ta. Cherai tongo, okra tongo. Asto jona? Asto jona. Hwnkhe da asto jona rogo thanani bisingtwi police rok kwrwk kwlang phaikha ba ro romkha bono? Romkha, police rok phaiwi no twlango. Miya? Police rok phaiwi no last bo khoj khaikha. Erpore o, wngkha asami borok no rutugwi kariwi thangkha ta twlangwi last pass joto. Bumung tamo nini bihikni? Nini? Kosoila, Kosoila. Kosoila tamo? Gatual. Gatual. Da nini bumung khe? Ranjan. Ranjan Gatual. Ranjan Kondo. Kondo. Hwnkhe nini nukhungo khorok bwswk tong borok? Kutham. Nini cherai rok khai? O buini nogo kapjak. Ang to nong phungai khai nogo se hajak. Mane nini cherai khorok bwswk tong joto khoroksa? Khoroksa no. Chela. Hwnkhe tamo khai nang bwtwi samung rok khai choli nukhungo? Wngkha hajira khaio. Mo parani bumung tamo? Lengti, Lengtibari. Lengtibari na? Bo PS ni bising mo Champur PS ni bising khobjago? Aro. Hwnkhe nwng dabo tamo nai? Nwng dabo tamo nai? Je nono nini bihikno bwthar sana muchung do. Te tam ani to bokhorok se sobai khe kai khai. O borok no yaphai rikha, borok no je khaimani khaito. Ang to tei kunu khainani saichung. Man tamo, da modern jugo chwng da domo hai khe bwthalai tongkho ba nukya mane tamo hwnai ondho biswaso chwng tongkho hai diba? Hwnkhe dabo abo hai khe borok bahai khe saimankha, borok saimani de bwthar je nini bihik je bono bwtharo hwnwi hai diba? Hwnkhe borok abo nwng tamo sana abono twi? Tam sanani borok aswk sikai ang saka, tho jabari tho nai layanu, bo da sikal da, sikal ya da, jato saimano bole. Aphuru hingkha, "Hing, jato jaya, nono sikang, nwng jodi bin bai do kok sakai, nono sikang painai, er pore se nini bwrwi bono bo painai." Haikhe ang kiri nokhor thangkha. Nokni okhor ma thangkha? Nokhor talango, o buini aro thangbo tei yokliya. Ang yokha, bwsa yokha, o bwrwi no khai bwthar no khikha ta. Hwnkhe nini bwsa bai? First kasto khaikha, kasto khaibai akonoi, kasto pai akono nogo phaikha, nogo phaikhai. O chuak rok khokjak nungkha. Borok athani dokan thangkha. Dokan thangoi load khai nungwi phaijak. Nungwi phai akonoi. Arto nungwi paikha. Phaikhai hino, phaikhai no hino. Nini bihikno butharnani. Ari duniya o ain tongo. Naidi bobo hamya bobo tamo. Ai salai akonoi. Jodi uro narwkya hwnkhe kubun jaga tong thanai. Tebo atwi ta khaidi ko. Tebo uro duibar phaikha bunani. Borok kunui ta. Duibar phai akonoi ang kiriwi nokhor thangkha bihikno talangwi. O para thangwi. Aro tongkha borok mutwi khai thangwi bike bai. Nini bihikno hodi ta tari. Ang saka ani bihikno ang rimaya. Yakhai nono butharnai. Nini bihikno hoi ang khai nono butharnai. Nono sakang butharnai, er por se nini bihikno. Sabo, sabo, abo sabo ro? O nukhung borok bai o nukhung. Thampur bo naina thampur bo, bo tongo, bo bo tongo. Aka te tela char jona da, na pach jona da bwswk thangkha. Haikai no, aro simi duibar, uro duibar buna naikha, aro bo duibar buna naikha. Bumung rok kisa sakhe aboni je buna nainai rok ba wngkhonai rok ta, nono je wngkhonai rok, naithoknai. Wngkha first khai choi, bunai ta. Haikai er pore Mithun, Mithun pore Budu. Tangwi, tangwi bwthana hino bo mane tangwi Sikal mano, nwng phaiwi no chin bara bor thuyo. Atwi hino? Atwi hino. Ang saka bo sikal mankhai to uja tongo, uja nai akonoi jodi wngkhai ba chung bo thaya hingkhai ang bo bini logi thanai ta, ang se chujak hingkhai borokno. Haikhe aswk sawi no aro ang holiya. Tei waisa bike bai phaiwi akonoi aphuru khai talang kha ta borok tei bo gila khaiwi. Borok kwlangwi, kwlangwi tamo khaikha? Aphuru khai umorok thango, mono talang thangkha ta. Thangoi, Goda twi thango. Aphuru no, aro no bupre sapre khaika. Ang saka aphuru no nai de, atwi ta khaitiko, atwi ta khaitiko. Aro duibar buna naikhe ang kiriwi, bela nokhor thaka hamo, to mungsa thaisa khainai. Ang tongkhai ang, ano jodi bwsai icha an cherai khai tamo wngnai. Atwi sawai. Koita phurung mana miya koita o? 2:30, 2:30. 2:30 rogo. 2:30. Salo? 2ta 2:30. Aro to khaiman samung ta. Haikai aroni dakti thang, bazar thangoi. Buino buino saka. Ar nogo to mutui, mutui bepar tam khainani. E buino thana janok ridi. Haikai borokno thumbo yakono sawoi thana haboi. Waisa rutuk thangkha. Aphuru borok samung pai tingkha. Nogo koroi kunu patta koroi. Omono songkha oi cheraino. Niyong phaimani no nukha. Ehi nukya bo phaiya ko hinsao. Borok se twi phaimani borok tabuk koroi khain kai to. Haikai no thana rok phaiya konoi. Wngkha sir, wngkha rutuk naikha rutugoi 2ta da 3ta bujangma pore khai phunuk rikha ta uko. Sir do miya je Lengdipari o chini khoroksa bukhuk murder wngwi thwimani abo tamni bagwi bwrwi bahai khe norok khobor buphuru mankha ba tangwi thwimani kisa sagri norok bahai khe information. Na, be sariko, ei 5ta, 5:30 somoi ang kaisa information mankha local ni hoite, je kaisa bwrwino romwi tlangwi hoito bwtharwi khibi kwna. Abo amni song taratari phainai, bo panchi hoi. Tong sate sate aro, yani Behelabari staff tongo, sate sate bono rohorkha, ebong kisu rang bo thangkha. Thangwi nai, naituk laikha, mailiya, hwnkhe hoito kunu durghotona wngkha na. Erpore chwng bong kamini hoite kisu cherai rokno romkha, detain khaikha, detain khainai, interrogation khaikha, interrogation khaimani pore borok chini thani sikar khaikha, ha borok o bwrwino bwtharwi hakhor phobwi rwkha. Tarpore chwng executive magistrate soho tlangwi, SDPO sahab soho thangwi chwng dead body hakhorni recovery khaikha. Tarpore chwng ei kaisa case bo register wngkha, ar joto je borok mili khaikha, aat jona borok, o aat jona no chwng romwi mankha. Borokno swngwi tamo sai mankha sir? Borok de Borok ekdom borok clear borok sai rwkha, chwngno goto goto khaio. Abo ukologo borok tam tongwi mo hai bwtharlaikha no tam. Abo borokni kisu paribarik jhamela tongo. Ar kisu anti socialist kisu kotor korokno twinai borok abo o jhamela nangkha hinwi sai mankha. Bumung sir thwinai bumung? Thwinai bumung Kusolya Garhwal. Bo jaga bo jaga? Abo Lengtibari, Kondo Bosti, Behelabari. Thank you.